se se latela go hlokofala ga ngwana wa mengwaga e meraro morago ga go gagauthwa ke dimpša tšeo tše pedi tša mohuta woo. Ngwana o be a raloka le ba bangwe ge dimpša tša baagišane di tla ba hlasela. Badudi ba bolaile ye nngwe ya dimpša tšeo morago ba e fiša, ye nngwe e tšerwe ke ba SPCA. Mongwe wa dimpša tšeo o išitšwe lefelong le bolokegilego morago ga gore badudi ba befetswego ba leke go mo hlasela. Ha ke fihla mo ke fumana ke ntša tse pedi, ene enngwe motshwere ka mona, enngwe motshwere ka mona, di ntse di motsenkolla fela. Di se di mo jele lehloo enana e le madi fela, a sa bonagale le hantle, di mo ntshitse le malana fela a le jwalo. Ke ntse ke hoeletsa ke re bashanyana bana ba ngate dintša tsena ka majoro di tlohele ngwana, ka ntse di hana fela ntse di ja ngwana ona di mo ja. Ausi wa ka nexo a ba lo beya metsi a belang a fihla re mora ha ya fihla di tshela ka metsi, mora e ka di tshela ka metsi ka di tla tlohela ngwana ona mara di mo tlwetse se di qetile ka yena. Ha ke tswa ke thola ntja e tshwere ngwana, I had to ke nke ona o mong ke ikwalle lena ka tlong kwa sentse di mo tshwere ene ha di mo tlohele. So likely enough my brother una sa le teng ka bona tlo ncheka fela ka santsa le teng a bitsa batho ba bang ya be ba ntse ba dingata ka majwe nja tseo di sa motloele. Ha jwale re fuputsa nyewe ya inquest and maponesa a rona a Welcome Public Order Policing a teng ka bongata ho etsa bonnete ba hore botsitso bo ba teng sebakeng sena sa Phomolong.